Guna menyelidiki sumber dentuman misterius di Dusun Tengah, Desa Moncek Tengah, ahli BPBD Jatim dan Institut Teknologi 10 November Surabaya atau ITS langsung bergerak ke Sumeneb, Madura. Kedatangan tim ahli tersebut merupakan upaya koordinasi yang dilakukan oleh Polres Sumeneb untuk mencari tahu sumber suara. Para ahli pun dijadwalkan tiba di Sumeneb pada Minggu 13 Agustus esok. Terkait dengan fenomena misterius ini, polisi mengimbau pada warga agar tak menyebarkan berita hoax yang mengganggu kondusivitas. Warga pun diminta untuk menunggu penjelasan dari para ahli. Adapun dentuman disertai getaran ini didengar oleh warga selama kurang lebih 45 menit. Fenomena misterius ini terjadi pada Sabtu 12 Agustus sekitar pukul 9.45 waktu Indonesia Barat hingga pukul 10.30 waktu Indonesia Barat. Suara terdengar jelas di 5 rumah warga, yakni Jakfar, Badrun, Ramli, dan Naim. Warga yang panik dan ketakutan kemudian berhamburan keluar rumah. Mendengar suara dentuman dengan jelas